Saluton. Cae bon venon al nia sabbata medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi, cae mediti kun vi, sur alia parto de la traktaĵo Esperanto kaj Volapük. Ĉi tiu parto estas pli lingvistika. Cae Zamenhof la grandezza della vortaro che è la lunghezza della vorto. La nuna grandezza della vorto è povas tutte opportune resti in la lingua. Iam por eterne, cae mi pensas che nenio sentos la besonon gin plendi. Sed, se oni trovas che prima tanto est ancora iom gi devus esti in tale, tiam oni ne forgesso, che sen dube la lingua cum la tempo iom changigios, tiel same kiel cia alia lingua. Post quelca tempo, chiam la lingua estos iam cia inconducita, chiam la facila ellerneblezzo che reconeblezzo della vortoi ne estos iam tiel grava, tiam oni balda o comenzos iom post iom inconducadi quelcan malungigoin. No, vidu. Mi kiel linguisto antau esperantisto tre miras kai admiras Zamenhof char li ne estis linguisto char linguistico chi è la moderna fa ancora ne existis tamen li estis tre moderna in la pens maniero tiu rilate li bone esperanto estis viva lingvo kai pro la vivante gi certe changigios kai do la grandezza della vorto e kai la lunghezza anche del vorto e povas changigi tra tempe do la umi tio estas bona rimarco por ni char mult foie ni perdas tempo nen dettaloi pri formo de vorto simple usu kai poste lingua es associa fenomeno do la parolantaro decidos fin fine ne vi do iu en conducos kai poste riestos forgesita kiel la unua proponanto kai ie la fino e cio io usos la vorton punto fino char la vorto estas besonata au cio estas en la rubuio de linguistico cio anca utio povas ocasi compreneble no ja dependas de la necesso che è opportuno bone no ien cio por hodiau gis morgau. Mi speras che ne sa stroda brua in la giardino hodiau, dironmi. Tiu case mi pardon petas anticipe, cai antauen sen fine.